仔的一歲哦，大概是咱人的7歲。一般的狗仔攏活十外冬，也毋過佇葡萄牙有一間有一隻純種的惡犬哦，已經活欲31冬咯，等於是咱人的217歲哦。伊嘛是金氏世界紀錄認證，全世界上長歲壽的狗仔。波比慢慢仔行出門，跤步無啥在穩。伊是葡萄牙純種惡犬，伊佇凱納斯莊跤生長將近31冬。壽命超過仝種的狗2倍外，可比咱人類食到217歲。伊的年紀超過29歲的澳洲牧羊犬布魯利，創下金氏世界紀錄，成做全世界上長壽的狗。波比哪有通食遮爾久？主人講和飲食生活有關係。 O Bobby come aquilo que nós comemos, o que nós cozinhamos para nós, damos também ao Bobby. Ele não come comida processada. 波比的食物有馬鈴薯、紅菜頭、魚，煮熟了無摻任何鹹酸。伊和厝內四隻貓仔做伙食飯，食食攏和主人相像。伊逐工攏會去厝外走跳，從來毋捌縛過狗鏈。轉來厝的就和貓咪𨑨迌。定期來共波比體檢的獸醫師講，波比的生活方式真健康，若注重養生的狗長輩。 Na parte do estilo de vida, o Bobby é um grande exemplo, porque não sofre com ansiedade e tem um estilo de vida que todos os cães deveriam ter. 波比出世，主人科斯達才8歲，自細到大，科斯達的38冬的成長期，攏有波比陪伴。對伊來講，食老的波比目睭䆀，行路慢鈍，若像家族在世唯一的長輩。波比因為金氏世界紀錄變做當地的出名狗，毋過伊猶是繼續佇過伊和主人陪伴的日子。 Faz os seus passeios, ainda come, tem muito apetite para comer, portanto brinca muito com os gatos que temos aqui em casa. Portanto, estou muito feliz, acho que é um cão que também está feliz e se ele está feliz eu também estou. 公視新聞張淑芬編譯。